Igihugu c'u Burundi kirafise ubutunzi kama bushobora gutuma igihugu itera imbere. Muri ubwo butunzi harimwo ibibanza bikwegera ba mukerarugendo, baba mu Burundi, mu karere no mu bindi bihugu vyo kw'isi yose. Nko mu buraruko bw'igihugu, mu gace ka Kirundo, harimwo ibiyaga 8 bikwegera ingenzi nyinshi. Muri ivyo hakaba harimwo cane cane ikiyaga ca Rwihinda, citwa kandi ikiyaga c'inyoni, Lac aux Oiseaux, kuko kigenderwa n'inyoni nyinshi, harimwo n'iziva mu bihugu vya Buraya. Hariho kandi n'amashamba izo nyoni zarikamwo, hakaba mbere n'ishamba rikingiwe rya Murehe. Barazikurikiranye barabona. Uri intore, Burundi bwacu, uri intore, igihugu c'amavukiro, uri intore. Uri intore, Burundi bwacu, uri intore, igihugu c'amavukiro, uri intore. Merehe merezehe kuvuga ibyiza byawe Burundi, uri mwiza utagereranywa, uri inyenyeri y'agahore, uri cibare twahawe n'Imana. Nshuti namwe bagenzi, muriko murakurikirana kino kiganiro, turabaha ikaze kugira ngo mwese mushobore gukurikirana kino kiganiro. Hano turi mu ntara ya Butanyerera, neza neza muri komine Kirundo. Turi mu kiyaga Rwihinda, ikiyaga gikikujwe n'imisozi ishika itanu. Twari twaje hano muri kino kiyaga Rwihinda. Mbega kino kiyaga Rwihinda kirashobora guterera mu mbona kazoza 2040 igihugu cifashe, 2060 igihugu giteye imbere? Ati ego cyane, birashoboka. Manariyo Diomedi akora mu kigo cy'igihugu kijejwe gukingira ibibanza bibomvye mu gice ca Kirundo abaza kutubwira ibigize ubwo butunzi kama bwo kwegera ba mukerarugendo. Manariyo Diomedi akavuga ko ikiyaga Rwihinda gifise akamaro kanini cyane kuko gifise ico bisangije na cyane cyane cyo kwakira inyoni nyinshi turetse zo mu Burundi n'iziza zivuye mu bihugu vya kure. Arasigura uturere tw'isi izo nyoni zivamwo, akanavuga ko izo ziva mu bihugu vya Buraya zikunda kuza mu gihe muri ako karere ka Buraya haba hakanye cane, nko mu kwezi kwa 12, ari naho izo nyoni ziza ku bwinshi zigashikira kuri ico kiyaga ca Rwihinda. Je nitwa Manare Diomede, nkaba nkora mu kigo cy'igihugu kijejwe gukingira ibidukikije, OBPE mu kinofu bavuga ngo ni Office Burundais pour la Protection de l'Environnement. Nkaba njejwe ibi bibanza bibomvye bikingiwe vyo mu buraruko bw'igihugu. Nkumbure nciye ngira ko novuga nti ivyo bibanza bibomvye bikingiwe vyo mu buraruko bw'igihugu nibihe? Aha mu ntara ya Butanyerera dufise ibiyaga vyo mu buraruko mu gace ka Kirundo bishika ku 8. Ngira nkumbure ntangure ndabidondora imbere yuko ninjira cane cane ido nido muri kino kiyaga ca Rwihinda turi muri kano kanya, kugira ngo abatwumva bumvirize ako karere ku vy'ukuri ku bijanye n'ubutunzi kama vyifashe gute. Mpereye rero mu buseruko, novuga yuko dufise ikiyaga ca Kanzigiri, mu ntunganyo ya kera cari hagati ya komine ya Bwambarangwe na komine ya Busoni, mugabo mu ntunganyo nshasha twovuga ko ubu kiri hagati muri komine ya Busoni. Tukaca tushikira ikiyaga Rweru kiri muri komine ya Busoni naco nyene, mbere coco kiba kinahana urubibe n'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Hanyuma kigira gatatu ni iki kiyaga turiko, ikiyaga Rwihinda kiri muri komine ya Kirundo, kikaba kifise n'akazina cishangije ari ikiyaga c'inyoni. Ibikiranga nkumbure turaza kubigaruka kuko nico kiganiro tuza kuganira kuri uno mwanya. Tuca twongera ko rero ikindi kiyaga ca Narungazi, mu ntunganyo ya kera cari muri komine ya Ntega, mugabo ubu kiri muri komine ya Kirundo. Hariho n'ikiyaga Mwungere, naco nyene mu ntunganyo ya kera cari muri komine ya Ntega, ariko ubu kiba kiri muri iyo komine ya Kirundo. Hanyuma hariho n'ikiyaga ca Gacamirinda, ni ca kiyaga mu myaka yahera mwigeze kumva ko cari carakamye, mugabo ubu kimeze neza, caragarutse n'ibinyabuzima birimwo nk'ibindi biyaga vyose. Hanyuma rero n'ikindi kiyaga c'umunani, ngira ngo nabivuze vyose, bita Ndagitamo. Hariho rero mugabo n'ikindi kiyaga twaronse ico twokwita lac artificiel, cavunitse kubera intunganyo y'umwonga wa Nyavyamo bariko baratunganya kugira ngo bashobore kurimamwo, ko amazi yari menshi baca babanza kuyagomera ruguru, hanyuma haca haravukamo ico kiyaga bita ca Kabamba. Rero muri make akarere turiko turaganira muri kino kiganiro c'uno musi, ivyiza vya Kirundo nivyo vyifasha. Ariko nkuko nabivuze, nkumbure mu ntavuze, jewe ndongoye ibibanza bibomvye bikingiwe vyo mu buraruko bw'igihugu, ni kuvuga baziyita mu kinofunofu paysage aquatique protégé du Nord, nayo nivyo biyaga mpejeje kuvuga, tukaca twongera ko rya shamba cimeza rya Murehe. Nuko ako karere nkumbure ko bakifashe. Murakoze. Egome, muravyumvise rero, turi kumwe n'umutama akaba ariwe asanzwe akurikirana ibikorwa vya hano kuri kino kiyaga Rwihinda. Mwamwumvise, abandi muriko muramubona. Mbega kino kiyaga kimaze iki, gifasha iki mu gihugu? Murakoze cyane. Iki kiyaga nkumbure ico nohera ko nk'ivyo biyaga bindi vyose, ati kimaze ke, kifise akamaro ntangire. Murazi yuko honyine kibitsa amazi. Amazi nayo murazi yuko ari ubuzima. Ibikorwa rero vya misi yose bikenerwa amazi muri no micungararo ku banyagihugu bayakura ngaha muri kino kiyaga kugira ngo ubuzima mu miryango bubandanye. Mugabo ico novuga kihari cishangije nuko kuntu citwa ikiyaga c'inyoni. Ikiyaga Rwihinda nico conyene citwa ikiyaga c'inyoni. Nivyo biyaga vyose bindi, kubera yuko kano karere kegera ico twokwita ama corridor migrateur des oiseaux, ariko imbere yuko zija ahandi zibanza gushikira ngaha. Nkumbure rero tuje muri ico gisata ca mukerarugendo, nkumbure nayo ubundi hoho ico kimaze ni vyinshi. Duhagarire nkumbure kuri ico gisata ca mukerarugendo, aho muri ivyo biyaga vyose nariko ndavuga, iki kiyaga kubera ako karanga gafise ko ari ikiyaga c'inyoni, mbere noca nongera ko yuko ako karanga gifise kazwi ku rwego mpuzamakungu, ico bita zone importante de conservation des oiseaux ni ziko. Mu Burundi ni zitanu, muri izo zitanu ngaha harimwo. Hanyuma nkuko nadondaguye ivyo biyaga vyose, murumva yuko ari ubutunzi budasanzwe bihurira no ku mazi. Kano karere kari ico bita ibibanza bibomvye bikingiwe, zone importante de, plutôt les zones humides, ku rwego nyene mpuzamakungu. Hanyuma iki rero urumva ko kiri mu rwego mpuzamakungu, ikibanza kizwi nk'ikibanza c'inyoni, ikibanza kizwi nk'ikibanza kibomvye. Hanyuma navuze rero ko twakira ingenzi zitari zike, niko kamaro mbe twoca tuvugaga nk'akabirya. Mwabonye yuko dufise ikibanza ciza cyo kwakira ingenzi kurya musozi wa Bugera, aho hariho ibiro vyakira izo ngenzi, ikibanza gitunganijwe. Turafise ibiro, turafise ico twokwita plage d'accueil, ahantu bashika abantu bakicara bakaraba ikiyaga. Turafise ubwato bufise n'imoteri n'ibikoresho bijanye vyo gukinga impanuka mu gihe ingenzi ziriko ziragenda. Ubu rero turakira ingenzi, nivyo, turakira ingenzi baba Abarundi bene wacu, baba abo muri kano karere ka EAC, baba mbere n'ingenzi ziva hirya no hino mu bihugu vya Buraya n'ahandi. Iyo rero baje, urumva akamaro, barasiga amafaranga, kuko ni site touristique, turarihisha, turabatembereza, hanyuma bakariha, hanyuma bakagenda baryohewe, bakanavuga neza igihugu c'iwacu uko bakibonye. Ego, mwavyumvise, turi muri Lac aux Oiseaux canke ikiyaga c'inyoni muri Gwihinda. Mbega izi nyoni neza neza ziva mu burero buhe, ziva mu bihugu bihe, kubera iki zihurumbirwa? Egome, izi nyoni novuga ko ziva ku migabane yose y'isi. Hariho ubwoko novuga butatu muri kano karere bukomeye. Hariho inyoni mvamakungu ziva za Buraya, za Amerika n'ahandi, zikaza zihurumbira kano kagwa. Ico novuga kandi kisangije, murabona yuko hirya no hino ari mu mazi, ni kuvuga umutekano wazo urakwiye. Mugabo hari ivyo bita ama corridors migratoires y'inyoni, ni kuvuga kari no mu muhora inyoni zisanzwe zicamwo zitembera. Ivyo ngira ni kama ku nyoni. Hanyuma novuga inyoni zigira kabiri, hari inyoni zama ngaha nyene. Muri izo nyoni ndiko ndavuga z'imigwi ibiri, zaba izo mvamakungu, zaba izo kama ziguma ngaha, zifise akarango yuko zitwa inyoni zo mu mazi, les oiseaux d'eau. Iruhande rero y'izo turafise n'izindi nyoni nk'izahandi hose bafise, izi z'amaseke n'ibindi usanga ziko ziratembera ku musozi hirya no hino. Mwabonye ku nkengera y'ikiyaga yuko hari ishamba ryiza rikingiye, ivyo twokwita ama zones tampons. Uriko uratembera rero, zitari mu mazi, zizo zo ku musozi ziba ari muri iryo shamba n'ahandi hirya no hino. Urumva yuko ni ubutunzi budasanzwe. Egome, izo nyoni dufise hano ziza buri gihe, mbega hoba hariho igihe haza inyoni nyinshi, canke hoba hariho igihe haba hari inyoni zibaye baye? Yego, izo mvamakungu zirafise igihe zizira. Cane cane zikunda kuza iyo mu bihugu vya Buraya hakanye, iyo habaye ama hivers, zirahunga ubwo bukanye bwa hariya, zikaca ziza zigasanga izo zindi zisanzwe ziri ngaha. Muri ico gihe rero birumvikana yuko ngaha haba hari inyoni nyinshi cane. Vyaranashitse igihe kimwe turabona inyoni ziriko zirapfa, turanagira n'ubwo batwibaza yuko hoba habaye bimwe bimwe vya grippe aviaire bavuga. Mugabo abahinga baraje, turafasha, turarondera, dusanga ico gihe ikibazo nuko bwari ubwinshi bwazo, ko zari zagwiriye. Urumva ari iyo zaje zikaba nyinshi muri ico gihe, turagerageza gukurikirana. Mugabo rero hagashika igihe zigasubira ko zirashika, zikunda gushika nko mu kwezi kwa 12 guhera mu kwa mbere, hariya nyine i Buraya hari hiver. Zishitse ngaha zirahavyarira. Murabona ko hanatekanye, turafise abakozi ba OBPE baguma bacungera kugira ngo umutekano wazo ukingigwe. Turafise n'abanyagihugu dukorana. Amakomite yo gukingira ibidukikije kugira ngo naho zoja mu micungararo umutekano wazo ubandanye ucungerewe. Ziraza rero zigata amagi, zikavyara, hama zikarindira abana bagakura, zikaca rero zisubira inyuma iyo zavuye. Iyo maze gusubira inyuma rero, igiti ginkumbere kiba kibayabaye gusumba iyo zashitse ngaho ari nyinshi. Umusozi uri hagati y'ikiyaga, turabonaho umunara, icyo bita mirador mu Gifaransa. Mbega ufasha iki? Muri iyo ntumbero nyene yo kugira ivyo duhinyanyuye kugira ngo ba mukerarugendo batugendera baryoherwe, tumaze gutunganya kirya kibanza bashikira ko harya ku musozi mwabonye, twarabonye ko niki kibanza co hagati arico twokwita ko ari uburaro bukuru bw'inyoni, n'abashitse benshi ariho tuca tubatembereza kugira ngo bagende baryohewe. Twariyumviriye ukuntu twahinyanyura, kuko ugeze hagati mu ishamba ntusubira kubona hirya no hino. Twaciye rero twiyumvire ko twokubaka uwo munara, ariyo mirador, kugira ngo abantu bashitse hagati baduge ko bashobore kubona iryo shamba ryose ry'akagwa n'inyoni zose ziba zirimo, mbere bashobore kubona no mu micungararo y'iki kiyaga ca Rwihinda. Novuga rero ko ari arakabirya, ni ikindi kintu twongeye ko kugira ngo dushobore kunezereza ingendo. Turavye uno munara, turabona yuko mwagerageje gukoresha ubuhinga budasanzwe kugira ngo mushobore kuwubaka. Muravye rero ingenzi mwakira, mbega uyu munara mubona ukwiye canke harakenewe aboshigikira kugira ngo umunara umere neza? Twovuga yuko ku vy'ukuri naho dufise intambwe turiko turashika ko ku bijanye no kwakira, hari ibikorwa bigikenewe, si no kuri uno munara gusa, kuko nk'aha turi two turibaza ko twashira nk'ubwicaro butoyi, tutononye rino shamba, tugashiraho ubwicaro, ingenzi zaduze hariya ku munara, izindi zisigaye hasi bashobore kuronka aho baba baricaye. Murabona ko ku vy'ukuri n'ibikorwa vyawo ntibirahera, turacabandanya duhinyanyura kugira ngo turondere tuwuhe inguvu gusumba uku waruri, ushobore kwakira abantu benshi gusumba abo wakira. Hanyuma tunahinyanyura ku bijanye n'inyubako, amarangi n'ibindi. Ibikorwa rero biracabandanya. Ku vy'ukuri ni intambwe tugeze kwishimishije, ariko ibikorwa kugira ngo twakire ba mukerarugendo bikwiye biracakenewe. Twabonye mufise ubwato, ariko mufise ubwato bumwe, nahone ubwato butari bwa kijambere. Mbega aho naho musaba iki? Yego, nguma mvuga ko mu ntumbero burya umuntu aguma yiga, aguma ashaka gutera imbere, kuko ntiturashika aho dutegerezwa kuvuga ngo twarahejeje. Ku bijanye nkumbure n'uburyo n'ibikoresho, haracariho nyene igikorwa co gukorwa kitari gike. Nivyo, nk'ubu ubwato dufise ubwato bumwe. Novuga nko iyo habaye nk'ibirori nk'ibi biriko biraba muri kino gihe muri ino ntara ya Kirundo, aho usanga hariho nk'ibikorane biba vyabaye, aho usanga hari imisi mikuru yabaye mu ntara, ugasanga abantu bashatse gutembera muri kino kiyaga ari benshi. Ico gihe rero birasaba yuko tuba dufise nk'amato nk'abiri, nk'atatu, ukahasanga tubaje kujana bamwe, bakarindira abandi, tukaja kubatwara ku nshuro iza gukurikira. Birakenewe rero yuko turondera ubwato ku vy'ukuri bwiza. Nivyo, na burya bwato naho ari ubw'imoteri bwagutse, burafise ubushobozi bwo gutwara abantu 14. Turafise n'ibikoresho bijanye nabwo, aya ma gilets tuvuga de sauvetage kugira tugire umutekano w'ingenzi, turafise na assurance y'abo bantu. Mugabo biraboneka yuko burya bwato bw'ibiti ku vy'ukuri budakwiye, hakenewe ubwato en plastique bumeze neza, mbere bishobotse akaba amato menshi kugira ngo dushobore kugenda izo ngenzi ziri mu mutekano ukwiye, kandi na twebwe turiko turakora ico gikorwa dushobore koroherwa. Kino kiyaga Rwihinda ni ikiyaga gisa neza, giseruka wakigwa n'akayaga kameze neza, wakigwa n'inyoni, wakigwa n'amajwi meza asamirana muri kino kiyaga, na cyane cyane amajwi ava kuri uno musozi uri hagati neza neza mu kiyaga Rwihinda. Mbega mu bikorwa muriko murakora, ni ikihe kintu mubona gikenewe cyane, cyangwa ibikorwa muriko murakora byankenerwa kugira ngo uno musozi uri hagati mu kiyaga uteye igomwe, uryoheye ijisho, uhagazemwo wumva ushaka kugumayo umwanya munini? N'ibihe bintu mwifuza yuko baba abashigikira Uburundi, baba abashigikira ibi bidukikije, environnement, baba abashobora gushigikira mu bijanye na tourisme canke gutembereza ingenzi, mbega n'ibihe bintu mubona bikenewe kugira ngo ingenzi zishitse hano zishobore koroherwa? Ego nkumbura ico kibazo nocagura gatoyi, nkavuga ikiyaga cose muri rusange, ntituhagare nkumbure muri kano gasozi konyene, kuko twebwe turaryoherwa nuko iri shamba rito ryoguma rimeze uku nyene riri. Nico gituma ibikorwa tukorera ngaha atari vyinshi gose. Dushaka hagume hatekanye uku nyene hari, mugabo dushobore gufasha nk'abashitsi bashobora kuronka aho bicara, bashobore kuduga hariya hejuru. Ico twokora muri kino gihe ni uguhinyanyura ngaha. Ariko rero tugiye inyuma gatoyi, ku nkengera z'ikiyaga, biraboneka yuko ico kiyaga ku vy'ukuri gikwiye gushigikirwa na gusumba mbere na bamwe no kwita abagwizatunga, abikorera utwabo, bakinjira muri uwo mugambi wo gutunganya ibijanye na ba mukerarugendo. Murabona ko hariho ibibanza vyagutse ku nkengera bashobora kuza bakubakaho amahoteli. Murabona yuko amabarabara ashika nkumbura adatunganijwe neza. Aho notera kama arabo bikorera utwabo, mbere ari na leta, yuko bogerageza ayo mabarabara ashika kuri kino kiyaga akaba meza, kugira ngo ingenzi zije ziryoherwe. Harya ku nkengera bagashiraho amahoteli, abo bikorera utwabo. Hanyuma twebwe ico dukora natwe nk'abantu bajejwe gukingira ibidukikije hano hara, tukabana tukakingira koko zigenda zikabanza zikagwira. Hanyuma ico gisata rero ca mukerarugendo kikaba gitunganijwe ku mpande zose, aho abantu baza bakaryoherwa yuko ubutunzi dufise bukwiye, handi bashitse no ku nkengera yaho bakaryoherwa yuko bakiriwe neza, haba ivyo gufungura, haba utwo kwihereza, kunywa ku nkengera. Gutyo rero kano karere kose kagatungana neza. Muri no ntara ya Butanyerera, neza neza mu Kirundo, hari ibiyaga bishika ku munani, nk'uko mwabitubwiye. Ariko ahenshi twagiye turaca turabona nta mabombo ahari, abenegihugu nta mazi meza bafise. Banywa amazi yo muri ico kiyaga abenshi canke muri ivyo biyaga. Mbega mwebwe nk'abantu musanzwe mukurikirana bino biyaga, hari akamo mutera leta canke abandi bagwizatunga kugira ngo mu byo bashira mu migambi bakora bo bafashe abenegihugu kuronka amazi meza? Ego, murakoze cyane. Muri kano karere turimo, ku by'ukuri ico kibazo c'amazi meza novuga ko ari ikibazo nkoramutima. Turafise ibiyaga vyinshi, n'ivyo biyaga umunani, mbere na kimwe ndavuga c'icenda. Turafise n'imyonga myinshi, ariko nta masoko menshi ahari. Aho rero abantu usanga ayo mazi nyene y'ibiyaga ariyo bakoresha mu bikorwa vya misi yose. Ico nogira nkumbure no gutera akamo cane cane abakora mu gisata c'amazi, kugira ngo kano karere nkumbure bagashire mu burere bwoba bwihutirwa mu bijanye no guha amazi meza abanyagihugu, kuko ku vy'ukuri benshi aya mazi y'ibiyaga nyene niyo usanga bikora ku bikorwa vyabo vya misi yose. Si amazi rero meza yarajejwe ivyo bikorwa bindi, mugabo kugira ngo ibikorwa bibandanye n'ubuzima bw'amagara y'abanyagihugu agende neza, birakenewe yuko baronka amazi meza. Nivyo notera akamo rero abakora muri ico gisata, abashobora gufasha, kugira ngo bafashe kuronsa amazi meza imicungo itari mike yo mu ntara ya Kirundo. Nuvuga nka Bugabe, nk'ahahora ari komine ya Bugabira, ni ikibazo aho usanga ibido y'amazi ivuye kuri kino kiyaga ishitse ku isoko igurwa amafaranga ashika nko ku 1000, kandi atari amazi meza. Urumva yuko bakeneye uwo bafasha muri ico gisata. Ku kiyaga Rwihinda, ikiyaga c'inyoni, Lac des Oiseaux, nk'uko mwamaze kuvyumva. Tukaba rero turiko turashimira mwebwe mwashoboye gukurikirana kino kiganiro uhereye mu ntango ugashika aho kigereje. Mwavyumvise ivyo basaba, mwavyumvise ivyo bakeneye, ariko muri ivyo vyinshi bakeneye, barakeneye ubufasha bwanyu. Wewe uri umugwizatunga, leta y'u Burundi, amashirahamwe yigenga, amashirahamwe yikorera utwabo, eka amashirahamwe atandukanye, shira uburyo bwanyu kugira ngo mushigikire bino biyaga byacu, ibiyaga bigenderwa n'ingenzi zitandukanye, ibiyaga byiza cyane bibereye ijisho. Nk'uko nababwiye muti ushitse muri kino kiyaga, naho wowe utumva mu matwi, urumva inyoni zifite uturirimbo twiza, ziganira neza, ziyaga neza. Twahereye mu ntango tubabwira tuti ni ukuri imbonakazoza irashoboka, imbonakazoza irashoboka gushika kuri rya hangiro ry'igihugu cyacu cy'u Burundi, ihangiro ry'igihugu cifashe. 2040 birashoboka, 2060 birashoboka ko igihugu cyacu kiba giteye imbere. Twebwe twese rero birashoboka turi kumwe. Reka rero ndabashimire, nongere ndabakengurukire, ariko kandi nimpe ijambo umutumire wacu canke uwo twahasanze asanzwe ari umutama araba bino ibikorwa byo muri kino kiyaga Guhinda, eka ndetse n'ibindi biyaga. Tubanze tumuhe akajambo ka nyuma kugira ngo nimba hari ico yibagiye canke hari ico yokongerako, tumuhe akanya. Turabaye ikaze. Murakoze cyane. Ico nogira muri kano kanya no gusubira kubashimira mwebwe. Ivyo twifuza, kuko turazi ko ijwi ryanyu rishika kure, mugende rero n'ubundi murishikane kure kugira ngo ibikorwa vya mukerarugendo turiko turakora ngaha bose bavyumve kandi baze kubishigikira. Twavuze abikorera utwabo, twavuze amashirahamwe, twavuze na leta. Turi ku kivi, tubandanya dukora kugira ngo tushobore kunezereza abaje batugana. Rero mubandanye mu dukurikiranira hafi, mbere tunizere yuko n'ubundi munsi tuzobakenera muzotwitaba kugira ngo tubandanye dukora neza n'inani z'amaradiyo yose. Ibyo turiko turakora mubidushikanire kure, hanyuma isata ca mukerarugendo, kambere no gukingira ibidukikije muri rusangi, bibandanye bishigikirwa. Murakoze cane. Uri.